Сендер осында қаласыңдар. Ішіне кірмейсіңдер. Шемре, біз әлі де доспыз ғой. Жоқ. Біз апалы сіңліміз. Ханымдар, бұл әйелдің күйеуі басқа біреуге ғашық. Базеге іші бос, ешкім жоқ мұнда. Жарай, шығайық. Апа, Мираль. Балаларды өзім асырайым, өзім тәрбиелейм деп екіленіп тұрып алғаныңды білемісің, қадірлі Месуде ханым? Мейлі, Месуде, ажырастық екен деп, мен сенің бетіңді қайтарғым келмейді. Апа, апа, апа ояншы, апа оян, анашым тұршы. Садаған кетейін ояншы, апа, анашым.